Вайтер, вайтер, окей. А, дизиотер. Энди арчактан чыкты го. Эки айыл адам ба? Ээ, женщина. Окей, байтер дейм, басынды алчу. Сенден басын симатыр. Фотосурат жаңа. Біз сияқты видео түсірмейсің ба? Қара қара. Иди ко мне деп отыр. Бағана артық сиденьеден түсті екеуі салоннан. Қай жерден ол, қай жерде тұрады ма? Мына билайн жақта тұр, әйел тұрады. Вообще бакен соткынды алшы, паражек соткынды. Подожди, подожди. Детка, это... Киарио еще. Болды ма?